Kazayak küüyün primariyası insannarlan bilä düzäyllä köprüyü. Bu iş üzä çıktı paralarlan, angıları verildi respublikasının bücetindän. Kazayak küüyün primarı Anatoliy Uzun nışannêêr, ani çok iş yapêrlar, ki küüyü gözelletmää. Büün bizim küüdä Kazayakta çok işlär olêrlar küüyü gözelletmää, düzmää, eşilletmää. Şindi büün insannar çalışêrlar te bu köprüdä, boyatêrlar. Geldilär bizä bir yardım yapêrlar primariya. Klisenin önünü savaşêrız düzmää, koymaa brusçatka. Tabii sadece meydanı yapmak değil, aynı zamanda da köyün iki yakasını birbirine bağlayan, yani kiliseyle park tarafını birbirine bağlayan bir eski köprümüz vardı. O köprüyü de yenilemekti arzumuz. Hemen hemen burada sona geldik. Çok az bir şey kaldı. Meydan düzenlemesinin de birinci etabını bitirmiş oluyoruz. Köprümüzün de devamında diğer tarafındaki trotuarlarını bitireceğiz. İnsannar da havezlän pay alêrlar küüyün işlerindä hem köprünün düzültüsündä. İnsannar hepsinä saa ol söleer, kim çıkardı üzä bu köprüyü. Biz sevineriz pek, ani bu oldu. Biz geldik havezlän onu bitki, uje nicä ştrihını yapmaa. Olsun uşaklarımıza, ansın uşaklar, ani bölä islää, gözäl işlär oldu bizim küüyümüzdä. Bizim bu projekt, bu köprüylän yaklaşêr bitkiyä. Bilä barabar primariyaylan, te insannar bizim yardımımızlan olêr bir ii bir köprü, kaavi, gözäl olacek. Köprü düzültüsündän kaarä Kazayak küüyündä isteerlär çıkarmaa üzä başka projeleri dä, ki gözelletmää küüyü. O projeleri ilerletmää yardım etti Türkiye devleti.